Ku·rongdik koborrangko parakatenggipa a·damona sakantikon rimchaksoa. Koborrangko parakatna skang da·alni katta bichongrangko sulsul poraichengna. East Garo Hills a·jao nok ge·saniko niamgri chimonge dongipa bolrangko am·sandie man·a. Vijay Hazare Trophy 2023, 2024 cricket kal·anio Meghalaya dol Vidarbha baksa sea. South West Garo Hills a·jao chra depanterangni dakna nanggni kamrangko sike on·anga. Me·chikrangni bilsi 15-ni ning·o One Day cricket kal·anio Meghalaya dolrang Nagalandni kosako chea. Da·o chu·gimik koborrangko joljol parakatskana. East Garo Hills a·jao niamgri bol rate chimonge donenganiko Phantom Momoni nokoniko Aham East Zone Williamnagar aro Forest Department bakrime am·sandianiko dake rim·na man·aha ine koborna parakataha. Ia kamko dolgnini bakrimanichi Momoni donggipa Reserve Gittim Nengsila songoniko re·ange am·sandie November 22 tarikni wal 10:30 bajimango man·aha ine parakataha. Ia niamgri chimonge donenggipa bolrangko pilak dakna nanggipa kamrangko ka·e porika ra·angenga aro talbate uibatna siksandianiko dakangenga. Dosi dakgipa mandeko dongimin niamrango pangchake uni kosako raka sastiko on·anggen ineba parakataha. BCCI-ni Jaipuro me·asarangna ong·atenggipa Vijay Hazare Trophy 2023, 2024-o Meghalaya dol skanggipa kal·aniko Vidarbha baksa susae 32 runs-chi sirikaha. Meghalaya gochengna ra·chake Vidarbhana 50 over-o 243 run-rangkosan tarina on·aha. Nisanona sokdona rikenggipa Meghalaya dol 211 run-rangkosan man·e 48.1 over-o chu·gimik wicket-ko ga·akate 32 run-chi sirikaha. Meghalayani robol gogiparangoni Dipu Ch Sangma kal·ani bako over 10-o 43 run-rangko on·e sakbri wicket-rangko ra·aha. Ian marakni pilak kal·anirangni gisepo nambate dakgipa ong·enga. Vidarbha dolrang Ranji Trophy-ko changgni cheahaoba aro adita IPL-o kal·giparang dongechimoba rikdona man·gipa nisankosan tarina man·aiaha. Meghalaya dol uamangni skanggipa kal·anio sina nanggenchimoba namprete raken dakmesokangaha. Uamangni gnigipa kal·aniko Sonibar salo Chhattisgarh baksa kal·angtaigen. South West Garo Hills a·jao A·chik jatni dakbewal rikbewalrangko chra depanterangna skie on·ani workshop-ko mijal salni bako Ampati Badu office-ni Multi Facility Hall-o ong·atangaha. Ia workshop-ko Chambikong Mahari Association Ampati Unit-ni gita ong·atangaha aro ia program-ona sak 200-na batpile manderang re·bae bakko ra·angaha ine koborna parakataha. Program-ona Tejipson Ch Marak mongsonggipa ong·e sokbae pilak bakko ra·gipa manderangna A·chik jatni dakrong bewalo pangchake chrarangni dakna nanggni kamrangni bidingo agan talate on·angaha. Chasongni kri janggi tanganio jatni dakbewalrang gimaangroroenganiko nike aro chra depanterang an·tangtangni kamko uie maharina dangdike on·anio sakgiparang ong·china ia skie on·ani program-ko ong·atangaha. BCCI-ni bilsi 15-ni ning·o ong·gipa me·chikrangna ong·atenggipa One Day Trophy cricket-ko Kolkatao kal·susaanio Meghalaya dolrang Nagaland baksa kal·e chegipa ong·aha. Nagaland dolrang skanggipa dokchengna tik ka·e 35 over-o chu·gimik 74 run-rangko man·aha. Meghalaya dolrang over 15-ni gisepon uamangni nisanona sakgittam wicket-rangkosan ga·akate Nagalandko amataha. Meghalaya dolni Diya Biswa robol goanio nambatgipa ong·aha, jeon ua over 7-ko goe sakgittam dokgiparangko wicket ra·aha. Jennifer Pankon over 7-o 8 run-rangko on·e sakgni wicket-ko ra·aha. Unbaksana Dejiana M Sangma over 7-ko goe 11 run-rangko on·e sakgni wicket-ko ra·skaha. Meghalaya doloni Anastasia Sulai 21 run-rangko tarie bang·bate dokangaha aro Joya Chasnim 11 run-rangko man·aha. Meghalaya da·o dipet changbri kal·anio changgittam ama cha·na nangao ga·ake ian dolna skanggipa cheani ong·enga. Ia kal·susaanio bonganggipa kal·aniko Sonibar salo Karnataka baksa kal·angskagen ine koborna parakataha. Da·alni koborrangde iasan, knatimsoenggipa sakantikon mitela.